e oan oc'h ober va gomisionoù en ur supermarc'had hag e oan skuizh o redek war-lerc'h an diankachoù. Ha ne oan ket pelec'h e oa ar sukr, ar c'hafe, an holen, ha setu e oan kollet. Ha pa oan erruet er gêr e soñjen eus va yaouankiz. D'ar poent-se na oa na supermarc'had na hypermarc'had, na garigelloù da sachañ evel bremañ gant leun a draoù. Ar Yaou a oa dervezh al Leonard, pe an ekonomi breton. Piv, piv oar petra eo an ekonomi breton? Hein? An ekonomi breton gant ur gamion melen ha gwer. Hag ganeomp hag e oa o kornial e-barzh ar c'hontre. Ha tout ar merc'hed a dosta. Ganeomp e oa prenet e oa prenet sukr, holen, petra c'hoazh, bleud d'ober krampouezh, ha kafe, ar c'hafe, setu tout. Al legumaj, ar vioù, al laezh a veze kavet er gêr. Paotr al Leonard a ne golle ket e kreion. Lakaet e veze etre etre e skouarn etre e skouarn ha pa ne vale ket e oa e lipe e lipe an du gant e deod. Ar paper ar paper Ar paper a oa bihan met ar priz a oa bras. Setu setu ar merc'hed a zispake ar mouniz bihan da poent-se ne oa ket anv na da chekoù nag a kartennoù ti-bank. Bremañ pa welan estajerennoù ha Coca-Cola hag al limonad e soñjan eus va dintin, va dintin gant e piketez. Piketez graet gant sitroñs hag e prest da darzhañ. Hag a-wechoù e oa nemet ur werennad e-barzh ar voutailh. Piv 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 a plij dezho ar piketez? Piketez? Piketez, ya, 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 mat eo ar piketez. Ar marc'hadour gwin a deue ur wech ar miz da ginnig deomp krapleuri. Kontet eus ar re, kontet eus ar re wellañ, kontet eus ar re wellañ. Gant rasetoù pe daou e vefe a-walc'h evit ezhomm an tiegezh. Met pa oa ruz fri ar patron an tiegezh, ret ret e oa prenañ muioc'h. Ar bara ar ar portecher bara, pelec'h emañ ar portecher bara? Aze emañ e karo. Ar portecher bara a deu div wech ar sizhun. Da ginnig deomp bara bara torchoù, bara bara daou lur, bara pemp lur. Met bremañ ar vugale ne zrebont ket bara. Ar vugale a zebront cereal. Kerc'h evel ar vezeg gwechall-gozh, maiz evel pezh a vez roet d'ar Timor, ha gwinizh evel pezh a vez roet d'ar yer. Hag en espiserezh e oa e oa roet deomp timchoù. Timchoù da lakaat war ar c'harned. Da, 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 da forsiñ an dud da prenañ traoù kwa. E pep ti e oa asiedoù ar Copal. Ar Copal. Hag gant ar Copal, ar fleur a yae kuit, met an asiedoù a chome. Ha bremañ e vez prenet ivez A bep seurt da flourañ a reoc'h. Paper roz, paper c'hwezh-vat, paper triple, triple épaisseur. En a-raok ne oa ket ne oa ket ne oa ket memes tra. Staget ouzh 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 ar poent ouzh ar poentenn ar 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 paper a zo cheñchet liv met ar lec'h a zo chomet memes lec'h. Ha bremañ e vez kavet an dra-se zo evidoc'h. Da lenn, da lenn, da lenn, da lenn. Evit evit an telegram. Ha bremañ ivez e vez kavet boued evit ar chas. Evit ar chas krovet, evit ar chas aet war war o oad, evit ar chas bihan, evit ar chas tev, Hag memes dentifriz evit ar chas. Setu, en a-raok, tout ar c'hamionoù a deue, a deue er gêr, met bremañ, deus, deus ar, ar, deus da di, e c'heller komandiñ tout an traoù. Drive e vez graet eus an dra-se. Ha setu, ben, ben, an dra-se zo bremañ. Setu.